Vawisun mihriem tam dan hi kei thil dang a ni naw ka ngaituo. Hi po po mihriem puitling ṭhal ni ṭha hlaw ding ka hmisa pa. Mei mei naw e khai. Guwahati mipui han vawisun po po ei loss ding a ni ṭha. Tla kan mihriem chu e, ke na mi e. Rap tla ko so thei po po ni e, rap tla tam ta lo, tam ta lo. Mihriem an tam a nih, mihriem an tam a nih. So, ei hmu phak naw. Ei hmu phak naw. Ma tieng saw. Po po lu zie ding hi ni rap tla ka ti. Mei mei naw, mei mei naw. Tam a nih, tam. Line zuk ngir nawk ka ti. Hi lai an hai hi, video an pek an ka ti screen-a. Screen khawm a rap tla ke. So Modi ji. Modi ji lang ta so. Himanta. Chun hieng neka tam kum mihriem ka la hmu ngai der naw ka pieng inthok. A naw, Laibung hmu ta nang. Hieng neka tam hi mihriem ka la hmu ngai naw reng reng takin video naw le thlalak picture. Picture ti lo chu taka mihriem ka hmu tam na tak a la ni. Rap tlang vawisun chu. Camera ka chawi a chu hi mobile a var zang lem a. Mobile ka bei tawp a vawisun chu. Kut a lu. Mihriem chun tam tak a ni vawisun hmu zie ding hi. Aw, Laibung zu sut sin ta, a kawr iengzam a ni ding vawisun hmu zie ding ku hi. Mei mei naw. BJP in chu mipui in lo la hau a ni maw. Mihriem chun lo la hau a ni, BJP hi. Mei mei naw. Tam a ni tam. Hi pu tienga mi hai na. Screen khawm hi iemani za lien pan pek a na, tam taluo 30, 40, 50 vel ni screen an pek khawm TV. Mi dam thaw ding e ve ka chum chum mipui thlir pui nen la ti maw. Mipui thlir an tih. Mipui thlir ei ni tawp vawisun chu mipui thlir. Ka pieng inthok hi ang mihriem chu mipui ka la hmu ngai naw. A lai lung lai khawmin kan um a, screen a chau kan hmu phak a na mihriem. Rap tla kan hall. So, kilometer deu thaw ding a ni ti. Mihriem tak hmu phak naw takin. Screen a chau hmu phak a nih. TV hmu phak a. Aw, khi, Modi ji. Vawisuna mihriem chun rap tla kan tam tak an ni e. Ru ni. Ru bek bek an ni e. Bharat माता की। এতিয়া আমাৰ সন্মুখত আদৰণীয় ভাষণ ৰাখিব আমাৰ সন্মানীয় ৰাজ্যিক সভাপতি দিলীপ শইকীয়া ডাঙৰীয়া। সকলোৱে এবাৰ মোৰ লগত আকৌ এবাৰ বিজেপি চৰকাৰ, আকৌ এবাৰ এনডিএ চৰকাৰ। দুই হাত মুষ্টিবদ্ধ কৰি বিজয়ৰ সংকল্প লৈ সকলোৱে এবাৰ বজ্ৰ কণ্ঠে ক'ব, ভাৰত! আকৌ এবাৰ! আকৌ এবাৰ! আকৌ এবাৰ এনডিএ চৰকাৰ! আকৌ এবাৰ! বহুত বহুত ধন্যবাদ। আমাৰ মাজত উপস্থিত হোৱা অসম সুসংহত বিকশিত ভাৰতৰ খনিকৰ বিশ্বৰ আমাৰ দেশৰ প্ৰধান সেৱক শ্ৰদ্ধেয় প্ৰধানমন্ত্ৰী শ্ৰীযুত নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া, আজিৰ এই বুথ বিজয় সংকল্প